Ақтөбе облысында қаржы пирамидасының белгілері бар компания анықталды. Жедел іздестіру шаралары барысында заңсыз қомақты ақша салу және үстеме пайда табу әрекетіне барған ұйымның жолы кесілді. Пысықайлар Крауд бір компаниясының желілік ұйымы ретінде халыққа виртуалды жер учаскелерін сатып алу бойынша қаржы инвестициялау жолдарын ұсынған. Қызмет түрлерінің құны 2,5 евроға дейін жеткен анықталды. Осылайша инвестиция тартып кепілдендірілген кірістерді жалған құжаттар арқылы растап отырған. Қазіргі уақытта аталған факты бойынша қылмыстық кодексінің 217 бабы бірінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Егер сіз осы қаржы пирамидасының құрбаны болсаңыз, Ақтөбе облысы бойынша департаментіне хабарласыңыз.